Oi, tere! Head vana ja veel paremat uue algust! Nagu inimesele kombeks on, igal aastal me teeme endale lubadusi, mida me teeme uuel aastal, kuid seekord on aeg seda päriselt teha. On aeg võtta vastutust oma tegude eest, oma elu eest. Mida me kardame? Kas seda, mida arvab naabrimees, naabrinaine, sõbrad, esivanemad? Kas mina räägiks seda juttu siin, kui mina oleks lasnud kellegi negatiivsel arvamusel endale mõjuda? Ei! Miks elad ühte ja sama aastat terve elu? Meil on võimalus teha ükskõik mida. Ainus asi, mis me takistab, on oma enda hirm. Mis saab, kui ma ebaõnnestun? Mis saab, kui ma sinna kooli sisse ei saa? Mis saab, kui teised on minust paremad? Midagi ei saa. Vähemalt sa proovisid, üritasid. Vähemalt sulle milleski õppida, et järgmine kord olla veel parem. Alati on teine tee ja tea, et tihti peale ka lihtsam tee pole parem tee. Valikute ja soovide eesmärgid ei saa olla raha, võim, kuulsus, vaid hoopis see, mis teeb sinuks selle, kes sa oled, mis defineerib sind. Meie esivanematel oli suur unistus olla vaba. Mida soovime meie? Et meie Instagrami piltidel oleks 1000 laiki, et me oleksime rikkad ja kuulsad. Ei! Peaksime tegema midagi, mis tekitaks rõõmu, võidujänu, motivatsiooni, et elada iga päev täiega. Kas pole mitte irooniline? Nädalas on 168 tundi, millest meie tahame elada kõigest 48 tundi. Kellele me peame midagi tõestama? Me peame ise endale tõestama, et me suudame seda teha. Kui sa mõtled, mida ma siis teen, võta kätte paber ja pastakas. Ja kirjuta sinna enda suuri unistus ja siis kirjuta, mis on esimene asi, et sa saaksid selleni jõuda. Palun, nüüd tea, mis tuleb teha. Kui see tehtud, siis jätkad samamoodi. Ära lase unistusel jääda võimatuks, vaid muuda selle täitumine protsessiks. Suured asjad saavad alguse väikestest asjadest, nii et kurat võtaks, olge loovad, võtke riske. Ning nagu ma varemgi olen öelnud, tulemus ei jõua sinuni, vaid sina jõuad tulemuseni, nii et võta ennast kokku. Vaid ise endaga tegeledes jõuame parema Eestini. Aga muidu, aitäh teile! Head vana aasta lõppu ja veel paremat uue algust!